I've entered some beef that I just was unaware of. Be dreaming, always believing. Inshallah, from the quietest moments to the loudest cries, we gather our courage and we still rise. Yeah, we still rise. Assalamualaikum, my beautiful people. Welcome to my channel. If you're new to my channel, my name is Natural Love, and I'm back with some MC Mego. A lot of you told me that he's got new music, but I didn't realize there's a diss track one and a diss track two. I have no idea who this is aimed at. But I love MC Mego. I'm so glad to see some new music from him. So you'll see a reaction to diss track one and diss track two. Make sure you subscribe to see the reaction to the second part as well. Like up the video for me. Let's jump straight in. من قدوتك في الراب الليبي؟ ممكن نحكوا عليه تو. ميجو. ميجو قدوتك في الراب الليبي؟ اي. نعود اخر او قلت له حتى ولو حتى ولو كنت انا في انا اسمع ومزت مزت. Is that a genie? I don't know. Guys, I don't know. He looks like a genie. Oh, did he say something about MC Mego on his show? حتى ولو كنت انا في انا اسمع. ومزت قلتها في بث ونعودها اخرى راهو سميق وراهو فنان راهو عالمي عمرك تخايل قدوتك يرد عليك ويزبك ولات امنيه حياتي نشوفك ولا نشدك قداش ليك تجري عليها ما لا جيت لعندك هي مبروك عليك العصبه شدها في يدك شدها في يدك What's going on? فمك كي تربي قايمي تسب في عمك تبي الشهره تبي ترنداتك بهمك نسبك انت لين نشبع ما نسبلك شمك نسيت في شربك في شراتك انت واللي معك ولا نسيت في العاصمه كيف جاتك فصل Oh, stop it. And the thing is, when you're doing a beef, yeah, nothing is more satisfying than when it's proper real. Like the fact that he's sat in the studio at the mic and it's just very, very like freestylish. I wish I knew what he was saying, guys. There's no English translations, but you know the vibe, it's all on vibe. But I've entered some beef that I just was unaware of. انت كوميديا متاع ميديا ماكش متاع عراك عمرك كله تتخيل في زبينات وباك تشوف فيا بيجي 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 توباك بيجي بيجي بترتع ما توليش رفيقي واي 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 تلعب بالنافة قلتك نايل والشيطان شريكي عارفك حاس بيك شن تبي وش تحب يا بوفا لحاسب بغل خاطرك فيه وعندك نية تشوفه هيا ايجا بجاه ربي خليني كبرافا قالوا لي سكسية شيطانة وحيدة حلوفة وانا كبرتك على الطاولة عسيدك براوة I'm sure he said his name there as well. Oh, jeez, old child. كنت تجيني فرق صغير عند المجرب في زواوا انا المهم وانت جندي كافر تبتتساوى فرق سرعه ومش واحد ما انا خاوة خاوة شوف فيا فوقك نشوف فيك لطا تشوف فيا قدوه ليك نشوف فيك فوطة وقت توبن من الوبنة ولا تمطى كان عجبك برايمي دليفري تنزل من فوقا اسال القطعاني ونابي الخضرة في بنغازي ارض الرجال تعرفني بنغازي واصحابي وناسي وينك لما كنت ندير غادي مداير مفراسي وقت انا وسوات وهاشم ودفل ونازي صرصر انتيات لحاس انتيات فيك عرق انتيات الوحدات منيكات انا اللي نسوق في سكم القطار اللي عليك فات اتنيك في سرطة تفتح لي تشحت في لايكات تبدا تشحت في الدعم Yeah, he's going off in this. He's not holding back at all. He's emptied the clip. He's emptied the clip, y'all. تمشي عكس الاشاره نوقف قدامك مرور ننزلك من السياره يا وتتشلبخ يا صنفور نعلم في وشك كمارة برا عيط للدكتور وبالنسبه للطياره انت مضيفه فادور تدوي عبد التو وانت عندك نيه ديره يبغى الملحق تش علي يا مات انا وشعيره تريس تتلاقى في ملاقه لان الدنيا صغيره لان اللي ندير في سكمه ما تقدرش تديره مره حلمه يولي وصل مره حلمه يولي ميكو مره يكلمني يتاسف مره يدير علي فيديو اول مره نشوف امسي في كليب يشرب في حليب نيدو ماكش ندي ياكلوك احمد بسنانه وزيدو وايدك في العلالي ويديني فيك من تالي انا ما تقتلنيش لكن تصبر علي انت راك صبرت علي هذا باش كواتك نالي خساره قبل نشوف فيك زي واحد طاير فوق راسه غادي نايكب من
Yeah, man, I don't know what's going on, but that was pure fire. The energy was there, yeah. Came to annihilate someone. I'm not sure if I'm right in thinking of who it is for. Drop your comments below. Tell me what's going on, what happened, what started the beef, what started the war. And if there's anything else that I need to react to as part of this, I'm gonna react to part two. Absolutely love MC Mego. Like up the video for me, subscribe for more real reactions, and remember to stay blessed and fabulous. Thank you so much for watching today. Bye. Watching, keep speculating, spectating. I go by my handle, don't need to reveal my name. In this digital world, it's all part of the game. Natural love, real natural, promoting peace and love. I'm proud of me, I'm so ambitious. Don't confuse self-love with self-conceited. Go ahead, say what you want, negative opinions get straight deleted. There's nothing more powerful than a woman who knows what she deserves.